Kaže bještav car i znak, njega će uvijek htjet upoznat svak. Mjesta, evo ga, zvon mi, bubanj daj. Ovaj je momak mrak, princa Ali, vole ga svi, ali ja babla. Probaj bar sad pristojan bit, klanjaj se ti. Ne gubi glavu zbog tog, salam ti uvježbaj svoj. Fantastično društvo sada upoznaj ti. Princ Ali, moćan je tip, ali ja babla. Jako big, zna svaki trik, vjerujte mi. Zle horde sredi za čas, 100 sapi branit će vas. Tko pruži slabima spas? Pa princ Ali, dečki dajte! uvijek tebe on nosi van zlake. Aha, sad cure, Stiže palu na 53. koja god je na pamet vam padne. Ajmo svi pomozite! Imaj svega, vjerujte, pravi vrt je to zoološki. Princ Ali, zgodan i fin, ali ja babla. Kakav lik, bježi mi krik, vrti mi se. Pravi bombo, daj pred njim se prošetaj i poravnaj deo taj. Za njim se vrišti, to znaj, o princ Ali. Treba majmuna, bijeli vrčo. Majmuna ima, puno ih ima. Besplatno sada u njih. I zasluge isto pomagača. Ono stislo mi naprave se uvijek za pet, ali svaki put nisu svi božni. Čekamo na vas! Morate nam dati znak! Ma ne bojte se! Evo ga! Princ Ali, ljubavni tip, ali ja babla. Jel princeza ta mrak što je s tim? Jer čemu inače sve